pam bod chi wedi dod â fi yma felly i Brifysgol Bangor heddiw mae sôn am pai? Wel, dyn ni'n rhan o'r trafod y brifysgol, trafod mewn o'r brifysgol. A'r hyn sydd yn arbennig am y trafod yma, dyn ni'n mynd gymaint o bethau yn twmpas ni, na fedrwch chi ddim i wneud nhw, ond i bai bod chi'n defnyddio pai. Mae pai yn codi efo unrhyw beth sydd fel cylch neu fel sfer. Be ydi o felly? Mae'n rhyw fath o ffordd o fesur cylch. A mae'n mesur faint o weithiau mae'r cylchoedd cylch, neu faint o bellter ydi o'r drwbus y cylch. Faint o weithiau mae hwnnw'n fwy na diametr y cylch. Mae'n troi allan bod hwnnw rhywbeth ar draws 3 gwaith y diametr. Ond mae'n 3 a rhywbeth bach. Ond mae'n 3.14. Ond mae o yn 1.4, 1.5, 9, 2, 6, ac ymlaen. Ac ymlaen. Ac ymlaen. A beth edrych, beth yn dod i ben. Mae gennym ni'r Cymru le i ddathlu go iawn pan mae'n dod i ddiwrnod pai, gan mae gŵr o Ynys Môn, William Jones, oedd yn gyfrifol am ddatblygu'r symbol sy'n mor gyfarwydd i ni gyd. Fodd ar ei adnabod pwysigrwydd y rhif pai, a bod o'n heiddi i symbol ei hun. Y symbol hwnnw ydy'r symbol da ni'n gyfarwydd iawn efo, y llythyren roedaidd, pai, a fodd penderfynodd ar hynny yn 1716. A wedyn mi fabwysiadwyd wedyn y symbol hwnnw yn rhwngwladol yn y pen draw. A yn amlwg, Gareth, da chi'n fan o'r pai? Wel, mae'n tei pai. Diolch. A mae gennych chi hefyd sana Mae'n un i special. sana pai, dys i heini fel andredolid o efo pai arnyn nhw. Ond yn rhwyster heini ar ddwrnod pai. Sôn am ffasiwn, mae un o dîm rhaglen heno yn defnyddio pai. Wel, yn dibynnu ar pai, i ddeud y gwir. Bydde athrawon gynt o ysgol gyfun Dyffryn Aman yn tynnu gwall mas gan weld Hugh Fash yn siarad am mathemateg oherwydd nes I ffili lefel o mathemateg 4 weithiau do wir. Serch hynny, erbyn hyn, mae rai defnyddio theori pai I greu sgrt tebyg I hon tu cefni fi. Sgrt cylch yw hon, sy'n golygu bod na ddim llawnder o gwmpas y wast, ond mae yna dipyn o lawnder fan hyn ar waelod yr hem. Ac mwyn creu hynny, mae rhaid cael cyfres o fesuriadau I gael hwn eistedd didi. Wel ia, heb I ni sylwi, mae'r pai yn rhan o'n bywydau pob dydd, ac yn ymddangos mewn sefyllfaoedd amrywiol iawn. Diwrnod pai hapus I chi gyd.